Ok kephi, phak aphu, phak akeng le phi sitame ladak ke melo. There is a place where you can run free. Time does not exist. Take a chance when the road before us falls. Tangte don marli pini neli nanglitum ha pining KYF mate Karbi Youth Festival along isi akulat prekjak akulat do, lasi halaso akulat along kopisi kenangji, kopisi kelongji ma nanglitum thekpon longji, lasi hala lapuson akulat atovar kepachiniji aphan ke neli dak pensi chengponlo, lasi non neli video pajutponpelo, lasi akulat ansi neli ingtonamko, lasi nanglitum hapu pen vang-iklote dak Thong Nokbe akumlin theklongpo lapente jo ladak theklonglo kedi, market complex pu hedi. Lapunat nanglitum dam nangpo, la damlo pulotangte anke nanglitum kelut thu nangji abangke nangli ri ar-e. Anat thulo mate puna lolo pute nanglitum prekjak akulat nanglitum thekpon longpo pining Karbi Youth Festival KYF along lapuson akulat pining si kechengsi lo, lasi nanglitum thekpon longpo, neli kulat ansi ingtonampo labangso video, lasi kulat along kopi pisi kelongji ma halaso abangke neli nanglitum aphan arjupo. Tangte don marli, pini itum dak kuchina laso kulat along kopisi kelongponji ma, laso kulat prekjak si do, lasi laso kulat along kopisi kelongji ma hala abang ilitum arjuponlonang, lasi ahemphu aphan le arjuponlonang. Lasi non abangke ahemphu aphan le arjuponlonang, pipi ahormu si kedo ma lapen kopi pisi kelongponji ma lapente ador ko-an an ma labang ta arjuponlonang. Accha nangli labangso kulat along kopi pi ahormu si do lapente anam ko-an ansi enbom, lasi la kelang non neli YouTube channel along kelang arat atum aphan pachini-ik tha. Bir pachinine aphrang kadokave aphanta ingdeng 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom pajir-iklo, kadokave ta aphanta ning cheparong rapetji aphan. Lasi dak neli kulat along kelong ke la abangke oven, micro oven. Laso a-oven abangke ilitum cake, pizza, kadokave anta semar melo. Lasi la kadokave ilitum ok kephi, phak aphu, phak akeng le phi sitame ladak ke melo. Labangke anam abangke 40,000, lapen laso ahormu abangke EMI system pen tame longji lake. Menmen tangka pidet nangji pu alam kali. Nanglitum EMI chiklo jon pho aphi le anam pachok pachok, lapen nanglitum jongsi ka-fitting hem along ka-install thekthe pulo tangte nelitum ahin pen nang-install pidamdetpo. Dolo. Mane non KYF mate non itum la Rong Aje along le ponji pute dak pen sitame long pon longlo. Oh, dak pen half payment pen sitame. Half payment pen sitame pon longlo. Pon longlo. Non Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje la ni pho aphan ke nelitum ison ahormu offer do. La jongsi nanglitum nelitum akulat along pen kopi ahormu ma kepon, ison ma ison jongsi pon pulo tangte sandwich maker abangke nanglitum akejoi pen longponpo. Lapen la isi dolang, la ber abangke, labangke kasu harlung kecham aphan. Labangke. Labangke kasu harlung lapen phole kadokave, penang an an ahormu, themu chotchot ahormu tame ladak cham un. Labangke arleng ke-ong hem, hempi ason aphan ke labangke akenangsot lo. Lasi la sitame EMI pen sitame longpo. Nanglitum vanglo pulo tangte ason ason longponji, hem along ahormu an, lasi ako kopi pisi dolang ma langpon thulonang. Tangte labangke, labangke hob pulo, gas hob. Gas hob. Labangke smart automatic. Nanglitum me pakar ta ladak pen sitame pakar me, de kepathe kapabi. Daksi do-etlo. Daksi do-etlo. Lapen jongsi nanglitum kangmoi han ketun ahut jongsi suphak nangli hongdamjui pusitame labangke amethangsi ame abangke mepjoipo. Mepjoipo. Labangke nanglitum me chodetna, me karvurna pu abangke thangta kaphere nangji avelo. Avelo. Lapente dothulang, ilitum lo ako langpon thulang, ason ason kaprek kaprek ta dothulang, lasi langpon thulonang. Bang. Labangke lang kangsir a-machine lo, nanglitum mineral water jongsi kejun kangtung non ilitum Karbi Anglong arlo abangke Diphu, jasemet Diphu lapen along kaprek kaprek sitame lang abangke angru do-o titi. Lasi labangso alang angru kangsirji aphan abangke nanglitum labangso machine namponlo pulo tangte labangke nanglitum mesen ingthir-et alangsi junpon longpo, anam abangke labangke 19,000, la sitame EMI pen sitame longpo lapen ka-fitting sitame nelitum ahin pensi fitting dampo. Labangke chimni pulo, labang ke akaprek kaprek do, chimni lo, sitame a-company abang ke isivet lo, anam sochet jumchet lapuson lo. Ilitum mihip along, ante an ketun adim along, nanglitum han an ketun ang-ui lapen amihi hem arlo chebeng turtedetji aphan ahong kapangsip pen hong kapadam-etji aphan. Lapen labangso machine ke auto clean lo, amethang si chepangthirverpo labang ke. Labang ke la isivet lo? Isivet lo, lahai latum abang ke touch lo. Itum a-switch tame pu, iri pen paphok kok kok na choklo. Choklo. Itum keber nangji kenang avelo. Last tame automatic lo, touch screen lo. Lasi ke lapu abang ke? Lahai abang ke manual lo, la tame touch abang lo. La ta automatic side lo. La tame touch screen lo. Kadokave anta automatic side lo. La kadokave ta warranty abang ke lifetime lo. Lifetime. Heno netik abang ke warranty card nelitum, nanglitum kenam pon ahut si nelitum warranty card nangpidunpo. Labangso warranty card jongsi nanglitum nangchepaklanglo pulo tangte, kaheno an sitame company ahin pensi nanglitum aphan semar pipon thupo. Semar pipon thupo. Labangso company along toll free number nanglitum kopine kachini nangji akenang do pulo tangte, labangso number along 18004197333, labangso number along nanglitum jongsi dial lo pulo tangte, nanglitum kenangsot ahormu chini pon longpo. Laso number along humrilo pulo tangte nanglitum kenangsot ahormu ta long ponpo. Lapente nanglitum anam abang ke mo pen lapu akehai ahemphu mata thanlo. Lasi ako nanglitum jongsi ponji pute akekom ta doji. Kalang. Asap sap kekom ta doji. Lasi nanglitum vang-iknon, labangso kulat along. Ta tangte choro lo, nangliphan. Lapuson nelitum along apor nangchipidun pon. Kalang. Choro lo. Pardon. Don marli ladak ke la pu main gate pen vang kumat didi, parke ke dak ladak ali dak kachebahak do ho. Ke laso ali kachebahak along ladak non tangte chelang asapso jo. Pu bongkrok pangnilo pu dak bongkrok Jambili athong. Lapen hadak Taralangso pu non toklo, ingchin men hedi. Lasi non arum sitame bap pine sona carpet abap ne pine mate ke abap ne lapuson si kebi. Tangte chelang jo de. Aphrang ke ladak ke Karbi apindeng kejor hedi. Laso adim lo ladak ke. Tame non abang ke kopilo ne ne ta langnam de la. Anpar yang ke ladak train do-i, la train tame chethap longpo, ho la ka train jo. Lasi mo halaso train chethap ta pini ke chethap dun longledetpo ke jo. Morning kaprek lo. Kechome, kechome, Bojaro fast food. Lasi dak kopi pitong elongji ne non. Lahan arju pon nang jo. Korte han. To kopilo dak long ponji ke? Pachini tha. Dak ke chowmein long ponji. Chicken kebab. Anke fried rice. Hai anke ok kimung vagera lahai longpo he. Kaprek kaprek ta long pon bom. Long ponpo. Lasi don marli nangtum vang oi, Bojaro fast food pulo. Lasi nangtum chuning hang ekdom kopima chui tame longpo la non tame semar bomlo jo. Lasi netum ta chokangpo. Yo guys, bukuri, bukuri, pi abukuri de, belati bukuri, mane kopi bukuri, thepik lasi kenam ponji lasi ilin long. Kiman asile, kg? 160. 160 ilin long lasi non ne ponpo. Tobi. Pini video ke paklang-o nangnelo de. Arni ta avelo lasi paklang-o-elo. La-an avelo non netum ta dambomlo jo. Lasi tovar ta mepik an. Hem si dampo anpar ke. Ada beta video si langmesen pute like pitha, comment pitha, subscribe tha. Lapen video ke share abang ke teni rinon, lapen ke subscribe ta teni rinon. Lasi non abang ke netum ta hem chedampo. Dak ke la Semson Sing Ingti ahongjai lo. Oh, lake Mukrang beket jo, nek hing. Ho, lapu abang ke. Sone amen ta chitini detlo pu nang ya de. Non kan charli adim lo, lasi pini video abang ke, la-an avelo lasi anuttin tame video abang share tha lapen subscribe tha.